Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Joto no sari kaham, tini Dokhin Dergang haphaih ong ye thanaima koyek din wo bo PVTG ni press meet no tui ye bari khe jala kasong ha khe ong baoh ye tini chung baidhotamulok wo sara Tripura rajyo ebong Tripura ni khui ye pho chini jara bo world wo tong ye nai tongnai chini Bru, Assam hingmo, Mizoram hingmo, Tripura hingmo, Manipur hingmo, je rajyo wo tong ye chini Bru khna tongnai rao no chini bo Bru torop theke PVTG ni doptor wo oino rokom khe chini Bru sahka wo khemo no tui ye joto kha sa le nai, kha nang le nai, akhe joto nangkhruh le nai hing ye, joto no makchaih ou. Tini 5 tarik, 6 mas, 2026 wo Dokhin Dergang haphaih office wo chung bo no tui ye keha achouh le mani, press meet khe mani hing ye baidhotamulok bo press meet wo phai ye meh singphainai Central Committee ni ong ye AGS, aini yakgra, yakkhi yo Bru broi bthoh ni ong ye Central Committee AGS, akhe Central Committee ni culture ni, Bru broi bthoh ni secretary, akhe aini bo Dokhin Dergang haphaih wo ni ong ye yaksung para boi ni phai meh singphainai Choudhury, Choudhury soh se boro wo tini ro kthum tong thing yo, public khe le kroi se kroi khe bo ye joto no ma siri phi ou, thanngnaima chini Central Committee yo, bromnang GS, samo ni loge loge chung khe mano, osubida ni karon no chung khelai ruhmai ya thanng ha, arpho chung taoh wo pho no ma khelai ha, khe ma khelaimo ortho khe tma hing khe, bo chini PVTG prothom raisamo khe 1971 Ingraji ni ching yo thanngnaima motamuti isap khe khe Congress saoh nching se klái ou bo, khe 10 bochor por por wo chung gonona khemo, khna ou plus si ou, akhe thanngnaima 2011 wo khe phuh khe, 1,88,220 jona khe ong tongnaima se uchih 2021 wo 10 bochor pore wo tre waiha gonona khe phuh khe 1,84,026 jona chouh khe ong thanng baoh ye. Mnusu ong ye jormo ongphaimo ba, tre, jib jontu no tulona khe khe, ye se ye phehnai bara se kom ye phi ou khe mung baoh ye, uanama sungsa. Khe uanama sungsa ni loge loge wo sisa samchumo tong ou. Chini khe bo census khemo, beini dopha, beini jati khe mai ya. Chung ching chung wo se, Bru dopha wo se khe nai, tre 19 tomo jonojati khe mai ya kau ya, chung brao no pho khaphuih ya kau ya, khakchang ya kau ya, joto no no khakchang himba, PVTG hingmo le, Bru ni chouh khe ong baoh ye, Bru no ro pho khe nai. Abo Bru no khe khna, Bru khe ya hingmo ni kau ya, Bru khe nai no pho, gingsamo ni saohthaimo ni kau ya, brao no pho, ma hing khe chung kaham khe khele nai, kaham khe tongle nai, kaham khe chini isap no, puron khe ri mai nai, bo no kau makchaihlai ou khe ong mi. Bo lai thanaima, je bo PVTG ni, census phaimo, kuno kuno zaga rao wo ang khna ou, beini zaga ni kau sasa si ya, ang khe Khumphoi ADC village ni ong ye, chini Khumphoi ADC village wo tong se, Purnojoi hingmo, Dohoram hingmo, o Helempur hingmo, office wo tong se khemo bo ye, ro chini thing khe dei no tre tre, gausoba pho akhe no khe khna hing ang asa ebong bisas, ang khna ou, akhe khe mi hing ye, khe bo ye, ang ni je so se, abo census khemo ni sal wo kroi, ang ni je, ration card ni holder ongphi se, aini bihih no se holder khe khui ha khe khe, abo ni loge loge wo, ang dei khe ong thaoh ya, tre ni bsa, tre ni mtui pho no, o phathar thanng tongnai tong ou, o tma ong tongnai tong ou, akhe taoh wo khe chung party bai pho onek rokom khe salainai pho tong ou, broi chrai le siya rung ya ni. Ei bo, BJP ni brouh phai hna, ei bo Motha ni brouh phai hna, nouh mai ya hna, huh mai ya hna, abo dei ma rao pho gingsa ye pho onek jon le bul branti tong ou. Khe ong baoh ye, abo bul branti ong tongma no songsodon khe ye, mchiri ye, gonona wo maising ri nai nang ou ong khe, chini Kaubru kau samo tong, haping bura ni khebu santhai, kaham hamya para wo salai phi khe para chudri sathai hing le, para chudri no keha, amontron khe ye, tabao ye, asuh din, asuh tarik yo nini para wo census khe nai hing khe randi bamoi sunari pap mai sinai ha, asa khe ou, bisas khe ou. Himba para chudri se sigra ya hing khe, nini para ni brouh se sipai ya hing khe, abo baoh ye bo census khemo hamya kau ya, mthaohmo ni kau ya, kaham khe ye, Kaubru kau bai khe ye, toi ni ano sucha le nai, hakhor ni dalao sampra saicha le nai, chung ching chung ro wo, ubo bthoh pho, ubo bthoh pho salai ya mani. Mthoh tuke nai le, songrong mai ya tre mthoh pho no tuke to thou, bo mthoh no tukemo ni, kuno risi tui ruh mi ya, kuno khamre nang ruh mi ya. Khe ong baoh ye, takhu rao, chini dopha, chini jati no kaham khe ye, being bai sni ya nai, being bai nuh ya nai, being bai songkha ba nai nang ou, khe ong khe chung kaham khe no tuke nai nang klái ou. Bo kau no makchai ruh ou, khe skang skang kome thanngmo ni kau no pho no sa ang ulek ma khe nai. Mami bai khe kome, tre se ye pheh nai, tre se bang pheh nai, tre se kome phi ou khe ong bo tukemo gothe ya na, ching kha no hapchu, o, toi chu, toi yaphang wo, nouhha chouh, nouhroi chouh khe pho hachuh ka ye, huhba khe tongnai tong ou, haba khe tongnai tong ou, abo dinma rao no cheih lamai ya. Hothat mani being para ni brouh phai ye, chung Reang chi Reang phung thou, Bru bai Bru phung onggra thou, o tre krungha para ni, tre krungha para no khupo lampo kroi khe kasa khe, taoh kha no, chini hathái yo jara tongnai rao kha no tang chánai rao, sungnai rao, ai khe phroi, ai khe phroi, maichu chuha chuha tui se bsa tui, boki waying rju se, ake ake tang chá sa phaimung, chini tuimung, bodei khe se tonglaipai ou, bodei khe se chálaipai ou, khe ong baoh ye, aro wo para bukcha rao wo thanngnai, aro para ni houhgra zagra no bo suhchuh ya khe ye thannglai nai, abo ong khe nouhha de ong ha, nouhba de ong ha, nouhtham de ong ha, isap mai biyang khe, aro no chini birat loss, khe ong baoh ye, abo loss no kaham khe ye, chicha ye, saisuh ye, mairung maiklam sai dei khe sehnai nang ou, ong khe, bo census khe ye thanngnai rao no hamya samo, chaya samo, abo kau jaya, joto no khlum ou, skang khe thanngnai rao pho bari kaham no, kaham sing kaham, taoh sisa, Kaubru kau bai sa de kormo sahka wo tre sa rong ra, ri khe taoh sa rong ka phi ya nung hing makchai ruh mi sei khe ong baoh ye, bo khub dukhito, khub mormoto, khe bo ong baoh no, chung bo Bru Songrongma Chudri Mthoh ong ye protibad ma khe ou, joto no khakchang ha, sakromo bai saderamo tong khe khoma khe di hing ye, akhe Tripura sorkar ni, chini nai tongnai, naihih tongnai, naikol tongnai, montri, PTG ni, chini Suklacharan sir, bono pho no kabo ou, jehetu bono kaham khe ye pherao, tre purnobar khe sna re ma, bo pho no kau makchai ri ou, khe chini Tripura ni Mukhyamantri joto ni mpha, bono pho no hazar hazar khlumung yaphaih ye, taoh sisa nung tangmo tangmo kaham khe naihih ye bono jasai khe ni ongthong hing ye, aini kau asuh sai no, aini ro chung bo Bru Songrongma Chudri, Bru Chudri Mthoh. Chung joutho press meet khe ou. Bo PVTG ni census khemo bono tui ye. Tre tre district rao le brekhe khe ya si ya. Chini North bo Kanchanpur sub division no kuno kuno panchayat mane gausoba wo ada khe ou, ada khe ya, para khongha wo kchoha khe nang, wo kchoha khe nang ya. Khe brao kam baki tong de pho si ya. Aro mi, tai je census khe nai, nouhbrouh rao bai malai ye salai nai phi mi. Mungha sungnai ya brouh brouh suka. Khe club suh broi, broi khrouh suh. Abo dei rao pho sungnai brouh khrouh suh ka, abo no se sung thanng ou. Are sa ou. Khe adom sumari 10 bochor ontor ontor wo se adom sumari chole ba. 2001, 2011. 21 ni ang asuh moito mairuh ya. Khe 2001, 2001 ang enumerator ong ruhmo se. Khe mi aboro wo pora suna le bsa pore phinai tong. Abo pho no ulek ma khe nai. Broi khrouh suh, kla khrouh suh. Abo pa ma tui sanai. Sompoti le tong tong. Bsa kaphi, ha no land property le. Abini khe bini pesa le tma. De labour, din mojuri de, krisok de, chakrijibi de. Abo dei khe pa mention tong ou. Khe mi taoh boro khe ada ka wo ada ka ya nang thanng ba ye brao ba bo census ni time ba tre de tong kho. Abo le si ya. Abo ong khe poroborti somoi yo pho brao tong ou. Khe bo Bru ni wang khe census khe ma khe tai sapai thanngmo jonogonona je baihkhouhmo Reang ebong Bru ni. Khe brekhe komai khlaiphi bosi barao ruh jonosongkha pho barao ruh se ongphi ya na. Aboro jonosongkha kome tongma long ya. Khe bengsa no khamre phong ya. Bo takhu uaingsa rao. Brao le mma man se 12 jona, 10 jona. Ar khe se nouhha nouh ni se 10-11 bochor khe nai nai stei para sa ou. Khe chini khe le bara se kome ou. Khe ong mi, abo no khe, khathoi mai ya no tong ha. Khe practical wo je 11-12 bochor ka tongnai chraiha rao. Kuno gausoba wo pho mung kroi, kuno government ni record wo se mung kroi khe ong tongnai se Urihampara. Aboro school borti ong ni phainaima se soi sat jona ka ou. Age proof tui bidi, Aadhaar kroi pho. Panchayat wo mung kakhna le, panchayat pho mung ka ya. Tosil wo pho ka ya. Birth certificate pho kroi, Aadhaar pho kroi, ration pho mung ka ya khe se. Abo chrai rao khebu 11-12 bochor kapai tong. Khe ma soi sat jona, abo dei ma case tong ou, taoh bo bortoman wo se. Khe abo area wo tre baihkhouh pho tong ou. School pore chung ye brao ni icha, so icha wo phainai rao se abo rao. Abo se brao ni mungha record potro kroi, chini brouh khe ar khe se mai si ya tong ou. Khe bo panchayat office rao wo, Bru no nouhsuhkha, khrouhsuhkha, baihkhouh ri lan khe abo panchayat wo se mung ka ya tong ou, taoh bo sanamo soi sat jona. Panchayat wo porjonto se mung ka ya khe, khe brao no le hisab mai ya. Ami susto gonona khe nai khe, satsa gonona khe nai khe, nouhboi nouhboi kakhaoh ye, house number rikhaoh ye, berai thanngmo khe ba thanng ya. Ubo nouh khe ang census khe pai ha, ubo nouh khe khe ya. House number ripai phi nang khe ba. Abo ong ya mani bo panchayat office rao la le sothik census, sothik gonona ong ya hing ye ang choung ou. Ang bo ye, manoniyo PVTG ni montri, bung no kchaih ou, buskang wo tre ha abo no gonona khe ma ni nirdesh ri thou hing ye, khe manoniyo mukhyamantri Manik Saha no pho no bo kau kchaih ou, tre ha repeat census ong mani bo PVTG ni. Aro mi tre kau bang sa ya, joto no khakchangmo, khamo yaphaih ye, aini kautma rao no pai ha, joto no khlum kha.